dakini deg le studio n Soummam FM, Zayan, mreḥba yes-k, yennayer aseɛdi amerbuḥ. Azul a Tiziri, azul akk imsefliden n Radio Soummam, s lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ar ɣur-wen, aseggas ameggaz ula d kunwi. Ad smektaɣ kan d akken tikkelt taneggarut i d-usiɣ à la Radio Soummam di 2015, azal n 10 iseggasen ayagi. Voilà, donc uɣaleɣ-d ar ɣur-wen s lferḥ d ameqqran, uɣaleɣ-d ar Bgayet, akken yeqqar akken Dda Crif Xuddam, fell-as yeɛfu Rebbi, Bgayet d ṛṛuḥ n Leqbayel. Leqbayel, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, tanemmirt a Zayan, ula d nekkni s lferḥ d ameqqran i d-nella yid-k taṣebḥit n wass-akini, irmi ɣas tɣabeḍ fell-aneɣ, meɛna tizlatin-inek ur ɣabent ara fell-aneɣ. Tizlatin-inek dima ttɛeddayent yid-neɣ, dima muɛdent ara ṣṣbeḥ ad ɛeddint tameddit, muɛdent ara tameddit ad ɛeddint leɛca. Lezzayer a taɛzizt-iw, a nnuṛ n wul-iw. Lezzayer a taɛzizt-iw, a nnuṛ n wul-iw. D taxbizt ay inefan, mačči d lɣerḍ-iw. D taxbizt ay inefan, mačči d lɣerḍ-iw.